Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawq cawcaw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawq-anr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawq-anr cawcaw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawq-anr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr yawqghaq navluf-anr jawr-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Iqnan bisiq bigaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer nae kharaer taq-euq lof-aer pyeuflar byanlar-eu garkawv mae. Maqkeuvlar minav-aer, maqpyeuflar minav-aer nae kharaer taq-euq lof-aer nymq-mr tiqdeuq byanlar dzeur pyeuflar dzeur-euq mae. Aerkhawf, maeqhu paw ya pyeuflar ya keuvlar-eu jeq aertaq-eu deuq khawf, ghawqmyani jav siq. Dzeurlar ngae aertaq-eu deuq pyeuf dzeur laf-eu lof-aer, aertaq-eu gar nae maqpyeuflar-euq heudeuq khawf, tiqnan keuvle ngae ya pyeuflar ya byanlar mae. Miqyaer nae aertaq-euq aqjeq jeq nga. Aqjox-aer aertaq-awr, aqjox-aer pyeuflar-eu nga laer aernar, tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqkar khar keuvle-eu yawqjeq navluf-anr siqnya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf Jarlif lafkhoer boftaq-eu mae. Heu Miqyaer nae bi noeqdov-eu lof-aer boftaq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq dawq khoer byanlarni hawluf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae aertaq nar, kharaer taq-euq dawqtawvluf ya byanlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-aq, jancoer-eu dawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heu ngaq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq, aqdui yawmuiq-aer ghovshaw nyani Jarlif lafkhoer byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 20 lafkhoer-eu, yawbo zaqdeuq mqtav ghaqkhaer nae aqyawfmaf-anr aernaeq le-eu lof-aer, aqyawfmaf khawr-ir-awr yagaq yamawr-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer ghof-ir-eu mae. Heu-aq, maqkeuvlar maqpyeuflar minav-aer nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer-aq, aqkar keuvle-eu yawqjeq navluf maqpyeuflar minav-aer nae siqnya jir taq-euq mae. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer yasiq tsawrganr tiqbyan ni anr-eu mae. Miqyaer-euq garkawv Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, Miqyaer nae bi noeqdov-euq lof-aer boftaq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae bi noeqdov-eu lof-aer Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq aqsurghaq maqkaq, yawqhar yawqha noeqdov-awr ngaeq-eu maqngeur-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr bi noeqdov-eu lof-aer, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq nae ngaeqtaq aertaq-eu jeq iqnan byanlar luf-awr, aqkar pyeuflar-eu jeq nymq-mr maqpyeuflar minav-aer nae ngar nawmaf-anr aernaeq ma laer aer-eu mae. Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq dawq byanlarni hawluf mae. Miqyaer maqjanr nya-eu Miqyaer maeqshi yawshaef tiqjeq maqjav-a. Miqyaer-aq, aertaq-euq lof-aer mr-eu Miqyaer mae. Lormav yawhuiq 4 yawnyir 21, yawhuiq 4 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, Aqbyaqhaq Miqyaer-aq, dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer janrnya mae laer janduq-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 23, yawhuiq 10 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, aqdui nae janduq taq-euq noeqtmq-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer mrbyan naeqlaf taef-a laer aqdui jan-eu ma. Aqbyaqhaq mawqdui dui lar-awr, aqyawf-euq nymrdanq Saqlar yaciq yacur mr-eu aryamq jir-euq khawf, yaqpar jawrle nya-eu khoer-aq, jan-eu baqdanae mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax aertaq-euq lof-aer mrbyan taef-a laer jan-eu mae. Jan-eu baqdanae yawqjeq navluf pyeuflar nya mae. Jan-eu baqdanae Miqyaer nuikhanr shir-awr, aqdui loq-eu mawf-eu jeq geurni aqdui-anr cawba nya mae. Jan-eu baqdanae kakhof-eu jeq yanya-awr, saflar daef-eu zir yanya-eu mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shirni maqmr naeq nya-a. Teumirnae jan-eu jeq-aq, nawq-anr kakhof-awr, nawq-anr daefzir yawshuif bif-awr, mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer naeq-aer yajawr-eu yanya mae. Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu, Yeqlaqmir-or, nawq-anr aqjeq mawrlar-eu nya laer narhaq ngae, aqlaf mawq-euq arbawr uqlaf tiq laf mawr-eu ma laer Yeqlaqmir aerkhof naeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawr mawr-euq tsaq mae. Ngaq nae Aertaq-euq dawq byanlar gar ngar hawluf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Heqbyaer dawq-aq, Aqlaqmoq arbawr hawr-eu hawluf-eu laer aer-eu dawq heu nyiq dawq-aq, kawqsheu durler-eu mae. Yeqlaqmir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr dawq tiqpov par ngaeq cawqlar-awr aer-eu, Nawq-anr aqjeq parmawr lar-eu nya laer par narhaq lar-eu mae. Lavtav paw pyawq-anr irbuir buirluf-eu oeqlanq tiqshawr mawrlar-eu nga. Aerkhawf, heu paw coer coq khar le-eu laer ghae-eu nga laer aerkhof naeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Mirkhanq heukhanq-anr kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav, laftav paw nae shaqyanq guvgav tanqkhar davlef taef-a. Ngar laftav paw kharjawr-eu tsawrhaq deuq-anr kurka-eu laer ghae-eu ma. Yeqlursaqlaeq meuq-eu lanrkhaeq-anr maqaer, meuq-eu lanr jawqjawq-aer maqaer, Yurdav mirkhanq lafkhoer jav-eu meuqdeuq meuqlanr jawqjawq-aer maqaer, tsawrjeuq khoerdeuq-euq sanqpaq deuq nuirmanq ciqcuf le taef-a. Ngaq-euq tsawrjeuq iqbax mr-eu mirnae ngar khaeqnaeq ma. Aqyawfmaf ngaq-anr byaerdzae-awr, tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr, lawrlawr saersaer uqduq tanq-eu mae. Yeqlaqmir-or, laeqhmawq. Ngaq nae kharaer-euq yawqjeq navluf aqyawfmaf-anr aernaeq ir-awq. Nawr aqyawfmaf-anr taqguv. Nawr aqyawfmaf-anr guv nar, ngar nawq-anr aqyawfmaf-euq maeqshi aqyawfmaf-anr navmaqtser ngar nawq-anr parlav guv naeq ma. Ngar nawq-anr iqnan zifdan ni ghae-eu meuq tiq meuq bipyeuf lar ma. Yurdav sanqpaq deuq-anr maqaer, aqyawfmaf-euq gar mr-eu yawhuiq yawmanr deuq-anr maqaer, pirma deuq-anr maqaer, mirkhanq zaq deuq-anr maqaer, mirkhanq tiq khanq khanqlan ni-anr nawr yawqdaq peuq ni smr khawr-eu khawr-eu guiqshuir karpyawr lof-aer ngar nawq-anr zifdan ni-eu bipyeuf lar ma. Aqyawfmaf nawq-anr cae khawf, nawq-anr maqcae ghaq lar nya-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr-awr hawpir naeq ma laer Sanqpaq Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 40 yawnyir 12, yawhuiq 40 yawnyir 12 lafkhoer-eu, iqmalavshav ircuf lafkhawv-anr tawv anr-awr, ja khaw nya-eu ghaq jawr mae lor. Mirtsaq tanqkhawr khmqlan ni khmqmaq-anr dawv anr-awr, gawqjawq gawqdur-anr pav yawq nae sav nya-eu ghaq jawr mae lor. Sanqpaq Miqyaer-anr garma maeqnaeq nya-eu ghaq jawr mae lor. Aqyawf-anr yasiq tsawrganr maeqnaeq nya-awr, jaqnoeq jadur nya-eu aqsurghaq jawr ta. Miqyaer aqyawf yasiq nuiganr byanluf-awr, gar aqjox-aer yamr-eu siqnya larni, aqyawf aqsurghaq-anr narhaq ir-eu jav ta. Miqyaer maeqshi mirkhanq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ircuf tiqjav lov ni taef mae. Garmanr kaqgar jav-eu irjawvlanr khoerdeuq khawf, khaqlaer lof-aer pyar sawv ni ghae-eu mae. Mirkhanq tsawrjeuq kharjawr khardeuq dawqtawvluf, aqyawf maeqshi tiqpawf-iq aernya maqnyeur-a. Aqyawf dzoeqdzaq sanqpaq-anr gheu ka-awr, yaqcoeq yaq bipyeuf ir-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, ardanq bae ngae nae arsaq saq-eu garkawv aer jir taq-awr, arhu baqnae aqkar pyeuflar-eu garkawv aer jir taq-euq ma. Ngaq nae laeqhmq-eu jeq tiq hmq-iq maqbi dzeur ir ni, khar noeqtaq-eu yawqjeq navluf mr keuv ma laer ngar aertaq-euq dawq jav-eu ma. Ngar nanrma dov khaeqpaw jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr kurluf ma. Aqyawf khaqdzer lof-aer byoer ka le-awr, ngaq nae laeqhmq taq-eu jeq mrbyan le taef-a. Garkawv heudeuq dawqtawvluf bipyeuf lar ma laer ngaq nae aertaq-euq dawq jav-eu ma. Naqbawr yawtur deuq-or, ngar aer gar nar-aq sher, ghaqler-eu jeq garmanr kaq-a siq laer nawmaf noeq-eu mae. Ngar-aq, ghaqler-eu arnan khoer bi pae le luf ma. Garmanr maqpar kaq mae. Ghaqler-eu arnan ngar maqpar nyinaq nya mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 93 yawnyir 1 khawr-eu 5, yawhuiq 93 yawnyir 1 khawr-eu 5-anr tiqpov par-awr sher. Sanqpaq Miqyaer-aq, sanqpaq pyeuf-eu mae. Baoq yawshaef khanqsaer khawr-eu ghaq huiq-eu jeq-anr aqyawf dm taq-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr-anr zifdan ni ciqcaq taq-awr, maqluv ir nya-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq nuirmanq-aq, mirtsaq tanqkhawr maqbae minav-aer nae zifdan ni jav-awr, aryamq arlawr maqbaw lar minav-aer nae nawr daefluf jawrluf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, nafdui dui-eu iqmalavshav tersar manr-eu mae. Lavsav ircuf tersar khaqkhaq-aer manr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer mq khoertav jawr-awr, dawqtawv khoertav huiqdzaeq-eu mae. Iqmalavshav tersar navmaqtser huiqdzaeq-awr, lavsav irluf dzaeq-eu navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zanrdawq khofdawq mqmaq maqbyav zarzir gmq-awr, nawq-euq uqduq tanqnymr nymrma mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq dawq dawqtawvluf yabyan lar mae. Nymq-mr pyeufluf-eu jeq maqaer, pyeufdzeur laf-eu deuq maqaer, aqkar pyeuflar-eu deuq maqaer, yawqjeq navluf Miqyaer nae kharaer taq-eu lof-aer, tiqjeq sar-ir tiqjeq pyeuflar luf-eu aryamq-anr taeluf-eu taefmae. Uqjeq jaqlaer khav mirkhanq sarkaq parlar-eu jeq maqaer, uqjeq jaqlaer khav mirkhanq sarkaq parlar-eu jeq maqaer, mirluv luv duidui-eu jeq pyeuflar-eu maqaer, heu yamq keuvlar nar, heukhof keuvlar nar, heulof-aer yapyeuf yapar lar-eu, heulof-aer keuvle-awr yashaq yayanq-eu yawqjeq navluf, Miqyaer nae aertaq jir-euq lafkhoer pyeuflar-eu taefmae. Arsaq saq-eu arnan aryamq-anr tae-eu taefmae. Teumirnae, Miqyaer aqyawf yaqkale-eu arnan aryamq aqgeu nan aqgeu yamq-anr laer aqdui maqsiq duq nya-eu mirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Nawq-euq saflar daefzir yawshuif ya-awr, yadaef yajawr ni nuisar of nuisar yaya-aer yadaef yajawr ni, maqshir maqnar maqshaq maqyanq-eu mirkhanq-anr, mqtav mirkhanq-anr yajawr ni, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Mq khawr-eu mir heu yawqjawr navluf yirtsov-aer heulof-aer taef-aer jav-eu maqngeur-a. Jarlif lafkhoer Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, mirtsaq khawr-eu mqmir lavcawv jir ma laer aertaq-euq mae. Miqyaer nae aertaq-euq dawq-aq, dawqtawvluf yabyan lar jir-awr, ya keuvle jir mae. Miqyaer heughaq mr-eu gardeuq arnavni muiq arnavni byan-eu nga. Aqyawf nae bif-eu sarjax dawqdeuq-anr jan duidui paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf-anr tanqshar-eu deuq-anr tanqpir naeq-eu daeqdaq duq mae. Miqyaer heughaq maqngeur nar, muiq-eu Miqyaer, gaqnya-eu Miqyaer, nuighaq aqgar par jawr ta. Aqdui-anr gaq-awr kakhof nya-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav zarzir nuisar of-eu jeq bifnaeq nya-awr saflar daef-eu jeq bifnaeq nya-eu Miqyaer-aq, heughaq taefmae. Aqdui ghoeduq logur-aq, Miqyaer heughaq jawr-eu taefmae. Ghaq bifnaeq laf nya-eu Miqyaer pyeuf-awr, garma hawpir naeqlaf nya-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax khardzaq taq-euq yawqjeq navluf yif-eu mae. Aqyawf-anr khar ghoe-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf yawmuiq paq-aer hawpir naeq-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, jancoer paq-aer ghae-eu dawq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, zifdan ni gmq-awr yawduq baw-eu dawq mae. Ghoecoer-eu dawq mae. Aqdui tsawrhaqzaq yarmof lof-aer yarmof loni taef-aer tawq-awr, bawrtsanq aryaer navmaqtser maqgmq-a. Sanqpaq Miqyaer jaqlaer bibaw le ngae, yarmof nyoeq-ir-awr aryaer juq-ir-eu mae. Tsawrhaqzaq yarmof navmaqtser gmq-eu maqngeur-a. Yarmof-aq, nyoeq-ir-awr aryaer khawf juq-ir-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq Miqyaer-euq dawq-aq, mqmaq maqbyav zarzir gmq mae. Jaceuq-eu sanqbof 111 yawnyir 7, 111 yawnyir 7 lafkhoer-eu, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq sarjax yif-awr shuir-eu dawr-eu mae. Aqyawf-euq dawqdeuq-aq, tiqjawr-iq maqlaeq-a. Dawq khoerdeuq yawtsaq yawdawr lafkhoer yif-awr, mqmaq maqbyav zarzir gmq-eu mae. Aqyawf heu tsawrhaq deuq-anr aqyawf bibuq-ir-awr, mqmaq maqbyav zarzir yif-eu sarjax dzaqtaq-euq mae. Aqyawf-aq, muiq-eu shawr-eu ghaq khawr-eu baoq huiq-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq-eu deuq-anr aqyawf yawmuiq-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 19 hawr-eu 20, 1 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 19 hawr-eu 20 lafkhoer aer-eu, Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer ngar-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq-euq yaqsiq tsawrganr-anr lavcawv-awr, siq-eu ganr-eu tsawrhaq-euq siq-eu ganr-eu gar yawf ngaef-aer bipyeuf-ir ma laer boftaq-euq mae. Teumirnae yaqsiq tsawrganr anr ma laer, siqma ganr ma laer noeq-eu jeq yawf ngaef mae. Yeqlaqmir yawhuiq 8 yawnyir 9-anr hawsher, yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq yasaq dawr taef-a. Bawvghaq-anr teuvlanr lof-aer yasaq taef-a. Ngaq-euq zanrdawq khofdawq-anr byaerdzae ghaq-euq-aq, yasiq tsawrganr aqgeu jeq par-anr nmr. Aqdzawq deuq-euq nuima lafkhoer Miqyaer maqjawr-a laer aerluf mae. Aqyawfmaf daefpanq jir-awr, guv duidui paq-aer ghae-eu jeq mrluf mae. Yawtsaq jeq mr-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsawrganr anr-awr aqyawf-anr uqduq tan-eu tsawrhaq jawr nga lor laer, mqtav Miqyaer mirtsaq-anr hawluf mae. Miqyaer aer-eu, Ardanq bae ngae nae arsaq saq-eu jeq ngar aer jir-awr, arhuba nae aqkar pyeuflar-eu garkawv aertaq jir-euq ma. Ngaq nae laeqhmq taq-eu jeq tiqjeq-iq tiq hmq maqbi dzeur-ir ni khar noeqtaq-eu yawqjeq navluf mr keuv ma laer ngaq nae aertaq-eu dawq jav-eu ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq jeq noeqtaq te. Taqngaer de, Miqyaer-aq, aqyawf nae ngaeqtaq aertaq-eu jeq yawqjeq navluf-anr mrbyan-awr bipyeuf lar bibyan lar-euq mae. Miqyaer heu-aq, aqmyan nae noeqcaev aercaev taq-eu nga laer aernar, mqmir maqbae minav-aer nae aertaq jir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur yadaef le-eu garkawv khawf, mirtsaq khoertav jawr baebae le-euq Aqdaq Erbav heu nyiq ghaq-anr aertaq-eu lof-aer, aqdui-anr kakhof-eu ghaq daefle-awr, kamr shirdan le-euq ghaq mae. Nymq-mr maqbyan lar-euq huiqdui dui-eu tiqjeq jav-a siq. Aqjeq-a laer aernar, mqmir mirtsaq tanqkhawr, nanrma baqla jircuq ni-anr yacawv-ir jir mae laer aertaq-eu jav mae. Jarlif lafkhoer Miqyaer nae sarjax aertaq-eu jav mae. Maqjan-eu deuq yasaq-eu tiqnan keuvle taef-a. Jan-eu deuq nar, mqtav nymr-anr yajawr lerni Miqyaer sheuqkhof laf le-eu mae. Aqkar nar, mqmir maqjav-eu mirnae jawrduq nyiq tsanr maqngeur nar, maqpar jav-a. Maqpar javni pyeuflar-eu mae. Tiqtsanr-aq, daqoq shiqbuir lanma mae. Tiqtsanr-aq, mq khoertav mae. Ngar Yeqsur-anr maqjan-aq siq laer ngeur nar, mq khoertav-anr yajawr lerni Yeqsur-anr ghoe-awr jan yawq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Dawqtaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jaqlif pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr gui-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. maeqhu paw lavcav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui Aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui Aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui Aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Maqtsaq maqdzoeq le nya-eu, maeqbawq maqgmr nya jeq-anr, dawqtawvluf-anr byaerdzae ya-awr, tsaqler dzoeqle nya-awr, gawvler gmle nyani, lef maeqhu paw lavcav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui Aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer,